Caminando por la calle del Vagar, nos dirigimos hacia la zona oeste del pueblo para tomar la cuesta que nos baja hasta el viejo puente medieval sobre el barranco de Fuentebella. Lo atravesamos y antes de tomar el camino hacia Igea, nos desviamos hacia la derecha para subir al Alto de la Cruz, situado frente al pueblo y donde se cree que en la Edad Media estaba la horca, símbolo de justicia señorial aplicado exclusivamente a los siervos y plebeyos, puesto que los nobles condenados a pena capital morían degollados. Desde esta estupenda atalaya se obtiene una bonita vista del caserío cornagués desparramándose por la ladera del monte Cerrillo. Dejamos el Alto de la Cruz y bajamos para tomar el camino que bajaba hasta Igea. Aunque la mañana es soleada, las señales de helada de la noche anterior se dejan notar, especialmente en las zonas de umbría. Caminando entre olivos, llegamos enseguida hasta la antigua ermita de San Roque, ahora irreconocible y convertida en una tosca casilla para refugio de pastores y agricultores en momentos de tormenta. En este punto, enlazamos con la carretera que baja a Igea, cuyo trazado vamos a seguir durante unos 4 kilómetros. A nuestra izquierda, vamos dejando el emplazamiento de numerosas champiñoneras, industria introducida en Cornago hace unos 14 años. Detrás, la figura del alto llamado de las brujas, donde según la tradición se juntaban en ciertas fechas, puntualmente a las 12 de la noche, todas las brujas de los alrededores para celebrar allí sus aquelarres, conjuros, ritos y bailes. La que no acudía a la hora señalada recibía su castigo. A nuestra derecha vamos dejando el paraje denominado el Juncal del Cura.
La suave pendiente de la carretera nos conduce hasta el cambio de rasante donde se encuentra la ermita de Santa Ana, que al igual que la de San Roque, es prácticamente irreconocible. Frente a ella, a nuestra derecha, el alto que lleva su nombre, el Alto de Santa Ana. A partir de aquí, la carretera inicia un suave descenso entre campos de almendros, dejando a nuestra derecha la zona de las Abanduras y a nuestra izquierda el paraje denominado Fuente Morota. Antes de alcanzar el mojón del kilómetro 4, nos desviamos hacia la derecha para descender al barranco de Peña Higuera, uno de los más importantes de la jurisdicción cornaguesa, que desemboca en el Linares en las proximidades de Igea. Atravesamos el barranco e iniciamos la subida hacia Vallejondo. La zona está todavía en sombra y son visibles aún las muestras de la última helada. El ancho camino nos permite ir ganando poco a poco altura a la vez que vamos ampliando el horizonte y abandonando la zona de sombra. Finalmente, llegamos al primero de los corrales de esta zona de Vallejondo, donde hacemos una parada para disfrutar de las extraordinarias vistas a nuestro alrededor. Desde las estribaciones de la Sierra de Alcarama hasta la Peña de Isasa o el Valle de Linares en la zona de Igea y Rincón de Olivedo. Dejamos este primer corral y continuamos ascendiendo por el camino entre almendros, pinos, ollagas, espinos, cardos resecos, esparto y corrales arruinados.
la presencia de un tercer corral, también en ruinas, marca el límite de nuestra subida. Desde aquí, volvemos sobre nuestros pasos e iniciamos la bajada hasta el barranco de Peña Higuera. Antes de la bajada, echamos una última ojeada al impresionante paisaje que nos rodea. Durante la bajada, vemos a nuestra izquierda la presa del pantano de Regajo, por lo que decidimos dirigirnos hacia ella. Atravesamos el barranco de Peña Higuera y tomamos un camino carretil que discurre por la margen izquierda de este hasta llegar a la presa. Este pantano, terminado el pasado año, tiene una capacidad de 1,6 hectómetros cúbicos y su finalidad es la de asegurar el abastecimiento de agua al pueblo de Igea, así como cubrir las necesidades del regadío tanto de Igea como de Rincón de Olivedo. Tras la visita a la presa, tomamos el camino carretil que, atravesando el monte de Santa Ana, nos devolverá a la carretera de Igea Cornamo. Superado el monte de Santa Ana, descendemos hasta la carretera y regresamos a Cornamo.